His goal is to study humpback and minke whales to find out how their ecosystem responds to a changing climate. This is sort of right in the middle of that feeding season, so filling that gap of what these animals are doing at this time of year is going to be pretty awesome. Thank you. Second row on your right. Yep. Second row on. Actually, can you help me with your bag? I'll put it under this. I'm sorry, because you're next to an emergency. So you have to give it up. You have to give it up for takeoff. With me, Senior Office Officer Charles Boyle. We are completing our cargo loading, a lot of bags today, so I should be in probably 5 more minutes, then we'll be ready to move. Today will be departing runway 02 center. We can expect 2 hours and 30 minutes flight time to Yongan. Weather is mostly cloudy, especially for the first part of the flight. It should be almost clear of Myanmar. Weather in Yangon is reported at the moment partly cloudy, hazy, and temperature 24 degrees. But we'll give you an update before the arrival. We may have some occasional light movements during the flight, so I recommend you to maintain your seatbelt fastened when seated in case for safety precaution. And just sit back, relax, and enjoy the flight. Thank you for your attention. For departure. Good morning, ladies and gentlemen. I'm your customer service manager, Cassandra. With me on this flight are Lynn, Dayton, and Trendy. On behalf of Captain David Jabali, First Officer Charles Bower, and the rest of my team, we'd like to welcome you on board Jetstar Flight 3K581 to Yangon. Flight time today is approximately 2 hours and 13 minutes. For your safety, please ensure all baggage and belongings is stowed securely under the seat in front of you or in the overhead compartment. Passengers seated by the emergency exits, please stow all your baggage and belongings in the overhead compartments only. Ensure your seatbelt is firmly fastened, seat back upright, and your tray table is stowed. Please ensure all your mobile devices are switched on to flight mode throughout the flight. Transmitting devices not in flight mode may interfere with our navigation instruments and must remain switched off throughout the flight. Headphones and portable chargers must not be used until after takeoff when the seatbelt sign is switched off. We'll be on our way very soon. In the meantime, please make yourselves notable, and once again, welcome aboard.
we're about to take off, please ensure your seatbelt is firmly fastened, sit back upright, your chair table is stowed, and the window shade is open. Thank you.
စားတော့များအောင်ချပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ဒီတဲ့များကိုညီလိုရတော့ပါကဒီစရလေးအမောကောင်းမဲ့များထံနဲ့ကိုညီတောင်းခံနိုင်ပါတယ်။အစားတော့များအောင်ချပြီး prepaid များအောင်ရေးပေးတော့မှာဖြစ်ကြောင်းလည်းထပ်မံရေးတတိပေးရပါတယ်။ကျေးဇူးပြုထပ်မံနာဆက်ပေးပါခင်ဗျာ။မြန်မာနိုင်ငံသားများပါဝင်ပြည်သူများအားလုံးရဲ့မပေးတော့မစားရအောင်ဒီအကောင့်ခွန်နဲ့လူဝင်မှုကြီးကြပ်ရေးဆိုင်ရာပုံစံများပြည့်စုံထားရင်လိုအပ်ပါတယ်။မြန်မာနိုင်ငံမှာပြည်နယ်ထုတ်ဖော်နေပြည်သူများအနေဖြင့်ယခုမပြီးနေတူပါတော့လက်ဝန်းရံနာများနဲ့ကြောင်းပြည့်ရံနာများကိုပြည်နယ်ထုတ်ယူသွားလို့ကအကောင့်ခွန်ချင်းကြတော့လက်ဆောင်ပြည့်စုံရင်လိုအပ်ပါတယ်။အကောင့်ခွန်ချင်းကြတော့လိုအပ်ပါကဒီစရလင်းပေါ်များထံတောင်းခံနိုင်ပါတယ်။ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။
Ladies and gentlemen, welcome to Yangon. The local time is 25 minutes past 10 in the morning and the temperature is 28 degrees Celsius. Please remain seated with your seatbelts fastened until the seatbelt sign is switched off. As advised by the local authorities, all mobile phones and other portable electronic devices must remain switched off until they're inside the terminal building. Take care when opening the overhead compartment and ensure that you have taken all your belongings with you before leaving the aircraft. It's been a pleasure having you on board. On behalf of Captain David Jabali, First Officer Charles Bower, and the rest of the crew, we'd like to thank you for choosing to fly Jetstar and hope to see you again soon. Goodbye and good morning. ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ပါခင်ဗျာကျွန်တော်တို့ဒီခုချိန်နဲ့မြန်မာနိုင်ငံရန်ကုန်မြို့ပြည်စတာလေးစစ်တို့စနေခေဖြစ်ပါတယ်ဒေသစံတော်ချိန်မှာစနေခေ10 နာရီနဲ့မိနစ်30ခန့်မှာဖြစ်ပြီးပြင်မရှိမှုချိန်မှာ28 degree centigrade ကျော်မှာရှိပါတယ်ဒီတစ်ခါလောက်ထပ်ဝက်ပတ်ထားရဲ့အချက်ပြမီနေပြီးတဲ့တော့ရဆိုင်သွားသည့်အထိမိမိတို့သတ်မှတ်ထားတဲ့နေရာများတာဆက်လက်ထိုင်နေပေးကြပါမယ်တဲ့ခံပါတယ်ဘုကောက်ပေါ်ရှိပစ္စည်းများထားရကံများဖွင့်တဲ့အခါပစ္စည်းများပြုတ်ကျလာတဲ့အတွက်သတိပြုကြစေလိုပါတယ်။လက်ကိုက်ပုံများပြန်လည်ဖွင့်ရအသုံးပြုလို့သူများအနေဖြင့်လေစိတ်တမတဲ့အတွင်းရောက်မှသာစတင်ပွင့်အသုံးပြုရပါရင်လည်းပြည်တိုင်ရခံရပါတယ်။နေမမထုတ်ခွာပြီးမိမိတို့နိုင်ငံကုလမန်နဲ့လက်ဆက်ပစ္စည်းများကိုကိုယ်နဲ့တပါးရေးဆောင်သွားကြပါရင်လည်းအတီးပေးရပါတယ်ဗျာ။မကြိုက်ခင်မှာပဲထမှန်တွေ့ဆုံဖို့မျှော်လင့်ပါတယ်။ Jetstar Asia လေကြောင်းလင်းခီးစဉ်ဖြင့်ဆင်းလိုက်ပါလာကြသောခီးသည်များကိုလင်းမှုချင်းတဲ့တော့လင်းမွေများမှကျေးဇူးထူးပဲတင်ရှိပါတယ်။ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။